Бұл қалада мен бар кезде ешқашанда тәртіп бұзылмайды. Сондықтан сып-сымелі қалада жүре беріңіздер. Ал, бүгін менің екінші күнім жұмысқа келе жатқан. Бәрі сәтті өтетін шығар деп ойлаймын. Бүгінде алдыңғы күн сияқты. Оу, Даниктің машинасын көріп тұрған жоқ мо чотта? Ол жұмысқа келмеген ба не? Звандап біле салайыншы қазір. Ей, мынау кісі кім? Салам. Уағалейкум ассалам. Жақсы, жақсы. Мен капитан Гаримын ғой. А, капитан Гари. Даник шықпай қалды. Иә. Даник шықпай. Соның орнына шыққан жаңадан келген капитан Гаримын. А, соның орнына келдіңіз ба? А. Е-е. Даник неге шықпай қалды түсінбедім ол. Келім деп отыр. Ой, білмеймін. Бір отбасының жеке кедергілері болған шығар, білмейміз. А, жарайды онда. В общем, былай, досым. Айта беріңіз. Біздерге бүгін миссия бар. Қандай миссия? Задание. Қандай задание? В общем, бір адам өзім қол жұмсаймын дейді, соны құтқарып алу керек сияқты. А. Сен дайынсың ба? Жалпы мен сізбен жүруім керек қой жалпы, я сіз менің напарнигіңізді сонда бүгінге. Жарайды онда. Құрал құжаттарын алдым ба? Жарайды, қазір неге барып киімді ауыстырып шыға салайын, жарай ма? Күте тұрыңыз мына жерге. Хорошо, хорошо, күтеміз. Все болды. Ал киімімді алдым. Бүгін напарнигім басқа біреу, енді Гэри дейді. Бірінші рет көріп тұрмын. Даник ол жайлы айтпаған сияқты еді. Отбасылық жағдай болып бүгін жұмысқа келмей қалыпты. Ал братан, дайынмын мен енді. Кеттік. Дайынсың ба? Ал кеттік. Мынау мені. А, осы машина ма сіздікі? Иә, полицейский департамент бізге сыйлаған ғой. 10 жылдыққа карьераға. Сіз сонда ветерансыз ғой, а? Жарайды, мықты екен. Типа, о, капитанымыз негізі, званиямыз. Жарайды, ал кеттік. Преступление болып жатқан жерге қарай жүре беріңіз. Капитан, қай жерде ол? Өз-өзін өлтірген. Жақындап қалған сияқтымыз. Жақындап қалған. Осы мост па сонда? Иә, осы жерде болу керек деп еді, маған координат осы жерге жібереді. Мына жерде бір машина тұр ғой. Деп тұр. Опа! Нерде біреу тұр? Бір тоқта, тоқта, тоқта түсіңіз. Асықпай. Мә. Аға, сіз не істеп жатсыз? Осы жерге не қапшы қойғансыз? Түсінбедім мен. А? Жоламаңдар маған, мен өлемін. Бауырым, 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 қой ондайды. Я өлемін. Не себеп саған? Не қоймайсың? Менде ақша жоқ. $1000 беремін, $1000 беремін, $1000 беремін. Братан, керек емес маған. $1500, $1500. Братан, $1500-ында керек емес. Ау, брат. Не үшін стикренет тұрсың? Семьям бар ма? Семьям не? Семьям бар, қызым бар, ұлым бар. Енді не болды? Мені бәрі жек көреді. Мені бәрі жек көреді. Мен казиноға өте үлкен ақшаны ұтылып қалдым. Содан кейін мен өлгім келді. Қарызы болған шығарсың да? Брат, түсіп жерге қайтшеш, сөйлесіп қайтайық. Сөйлесейік, мүмкін ақша беріп қалармыз саған. Қасымда кім бар? Екеуміз. Қанша қарызсың жалпы? 2 миллион теңге. 2 миллион? 2 миллион доллар шығар мүмкін, да? 2 миллион теңгем бар еді. 2 миллион. Жалғыз ақшам, оқуымды, балаларымды оқуым төлейтін, қызымның оқуын төлеу керек еді. Жарайды онда, бауырым, түс 2 миллион береміз саған, смело береміз. Қайтармай ақта ғой. Мына машина сатып жүрсем де, бірақ сенің машинамен қоса беремін. Жоқ, өлем мен. Еманы үшін секіріп кетті ғой. Ё-моё, секіріп кетті ма не? Не істейміз? Так, кеттік, астынан қарап алайық, кеттік. Отыр машинаға. Ё. Чорта мынау жоқ қой, қара. Сол үйді көріп тұрмын. Қайда кетті? Мостан секірді ғой. Тоқташ, тоқташ, көрейік жөндеп. Өле, бұл бір қызық жағдай болып тұр ғой. Қаз машинаны түсіп қарап жүрейік онда. Капитан, мен мүлдем көріп тұрған жоқпын. Бұл дұрыс емес болды ғой. Ей, мынау су саят тізеден келетін су ғой. Өлу керек еді ғой. Бірақ өлмейтін шығар мынандай судан. Ойлап көр өзің. Өледі, өледі, биік жағдай ғой. Аяғын сындырып қашып кетім. О, кім атып отыр? Кім? Атып отыр біреу. Кім? Гүшетілме атып отыр. Қаш, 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 қаш. Гүшетілме атып отыр. Тығыл машинаның артына. Тығыл, тығыл, тығыл. Машина артына тығыл. Е, мосынасына жүр, мосынасына жүр. Жүгір, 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 жүгір. Е, тикпедет, тикпедет. Машина жарып жүр мүмкін, братан. Бол, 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 бол. О, все, все. Отыр, отыр. Ема. Да, ну. Кім ол, қайда? Отыр көлікке, кет, қашып кетейік мына жерден. Кет, кет, отырып отыр. Ема. Анау сонда тірі қалған ба? Бір нәрсе болып тұр ғой мынау. Сонда тірі қалған ғой, походу. Иә, іздеу керек, бұл тірлікті тездетіп бітіру керек. О, ана. Е, жарылып отыр, бауырым, қаш, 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 қаш. Ё-моё, ема, ракетомет мен атып отыр. Подкрепление шақырайын. Бірінші қатар, бірінші қатар. Ё, капитан машинаның бұтшын шығарыпты ол кәдімгідей, жаңағы. Біреу. Соны айтамын.
Эй, маған бір өзіңді отыр. Білмейм, жоқ, бір өзіңді отыр, тоқташ. Танымайым да номер, белгісіз номер, қай сөйлесіп кетші. Алло, көрші, көрші сөйлесіп. Кім бұл? Алло, кім бұл? Алло. Ауыздарыңды жабыңдар, сөздің қысқасы. Қасындағы отырған Гарри деген жігіт кезінде ақшам болған, сол мен кезінде ақшам құртқан 2 миллион долларымды ұстаған мен. Сол үшін мен 2 миллион долларымды артқа қайтарын сұраймын. Ешкімді шақырмаңдар қастарда, мен сендерге соткаларыңа координат жіберем, сол жақта кездесейік, давайте. Алло, алло. Алло, алло. Мә, что-то өшіріп тастаған сияқты. Иә, ел. Подкрепление жеп алу керек сияқты. Бар. Сол подкрепление бар керек, ол әдей засадан бір нәрсе ұстырды, ракетометпен атқан адам не істейді дейсің. Жарайды, онда жүр подкрепление сөйлесіп, анау мұны бәрін ақылдасайық мына жақтағы басқа коллегаларымызбен жүр. Капитан, енді бізде мына жақта подкрепление бар, үш машинадай жететін шығар деп ойлаймын. Қалай ойлайсыз сіз? Жақсы, жақсы. Жарайды, онда кеттік. Мен рульдемін қазір, давай. Все, капитан, есіліп тұрма бәрі? Бәрі дайын, міне подкрепление келді қақыр. Подкрепление арт көріп тұрмын, жарайды. Бара жатсын ба, сәлге? Ага, есіп тұрмын, есіп тұрмын. Снайпер дайын. Снайпер дайын. Так, енді күтіктіні күту керек. 4-ші позиция бар ма, орындасындар ма? Бәрі орында, бәрі орында, бақылауда, бәрін бақылауда, ұстауда. Не жерде бір полиция талып жатыр, не ғой екен білмеймін. Жарайды, бара бер. Қарап тұрмын, цельде ұстап тұрмын, қазір жақындаймын. Так, мына шықты ғой. Шықты ма? Қарап жатырмын. О, келе жатыр, келе жатыр, күдікті келе жатыр. Бәрін бақылауда ұстап тұрмын. Әзірге тыныш, жақындай беріңіз, жақындай беріңіз, капитан. Аха. Қолында еш нәрсе жоқ. Сен ба? Мен ақша дайын ба? Ақша сұраған бізден. Ақша дайын. Ақша дайын ба? Сөздің қысқасы маған көрсет. Мен бірақ сенің ешқандай кедергің келтірген жоқпын. Бұл кезде деланы жаптық біздер. Қандай жаптық? Сен менің 2 миллион долларымды жоқтың. Сол үшін мен кегімді все равно алам. Маған көрсет, ақшаны көрсет, сол мен бітірек тірлікті. Жарай, жақсы, кеттік ал. Мына жаққа жүре тұр. Гелікке апарына дайындап қойған, сұр гелікке. Прием, прием. Окей, окей, түсіндім, сержант. Қайда ақша, тез бол, уақытым жоқ. Болу керек, қарап тұр. Осын ішінде болу керек. Дұрыстап қарап ал. Қазір көрейін, тексеріп. Сен не, мен өтірік алдамақшысың ба? Қайда өтірікші? Мен сені қазір өлтіремін. Ей, брат, болды, қой. Күдікті ұсталынды. Ал кішкене мына жерде тұрмақшы істеп тастайық, мені көрмей тұрған шығар, ә? Ешқандай көлік нарушат етіп жүрген жоқ, әзірге тыныс. Аха, ешкім жоқ, нормально. О-о-о-о. Но не, жоқ, нормально. Ешкім тоқтатпай қойын әзірге, өзім бәлеге алып қолам просто. Ей, тоқта, тоқтаңыз. Өй, мына машинаның терезесі неге сынған? Аха. Мырза. Ассалаумалейкум, брат. Уағалейкум ассалам. Сізбен сержант Нұрмұхамед. Сіздің лабовойыңыз неге сынған? Түсінбедім. Алдыңыз қирап қалыпты. Кешіріңіз, брат, кешіріңіз. Мен жай тойдан шығып кетер едім тек асығып. Ей! Сізден перегар ұрып тұр ғой. Бұл болмайды ғой, енді көлік айдауға. Бері қарай келіңіз, бері қарай. Бері қарай келіңіз жолдан. Сіздің көлігіңіздің алды сынған. Сіз 100%-ға ДТП-ға түскенсіз, лабовой жоқ, жамбырлы күнде машинаны беріп бұлатсыз. Енді болады ондай, братан, күнде болады ондай, братан. О, сіз өзі не жұмыс істейсіз, не жұмыс істейсіз? Клубта жасайым, жалпы диджей болып. А, диджейсіз ба? Жарайды, онда сізге 1000 доллар штраф. Жақсы, жақсы, братан, все, келістік. Қазір алып, бардачоктан алып берейін. Аха, бардачоктан беріңіз. Отыра қойыңыз. Жарайды. Давай, ақшам бірден бере салыңыз, машинаны тастайсыз, сіз білесіз бе маған? Сізге машинаны айдауға болмайды бұндай состояниемен. Жақсы, жақсы. Давайте бересің. Кішкене шолу едім, бірақ үйге қалай жетем. Болмайды енді, білмей, өзіңіз білесіз. Такси мені аламын, братан, все, такси мені аламын ғой, братан. Жарайды, жарайды. Кешіріңіз, кешіріңіз. Ақшам беріңіз. Жарайды, етпейм, бір күндікке. Бірінші рет шығар, ә, бұндай, бірінші рет па, деп постоянно боламын. Жо, братан, все, все. Болды. Все. Все, братан, кешір. Кет, мен мына жақта. Я, ну кім ол шөптің арасында бұл жүрген? Е, бауырым, сен бізді танып тұрған жоқсың ба? Бұл жерде түсінбедім мен. Е, бауырым, ей! Ой, кетсе кетсін шығар. Не жүр? Не қуып бағандан бәрі? Уу,
Жарайт, кет мынан. Апарып коёюн зданияга. Такси барма? Такси. Ал кет. Бүгүн машина соомик. Такси. Э, баурым, сәттілік, давай.